dt. Mais la primitive phi prime, la primitive de phi, c'est la primitive de u. Donc phi prime, c'est tout simplement u. Donc j'obtiens donc 0x plutôt u, mais u c'est e moins t carré dt, qui est égal à x0 plus sur 4 exponentielle moins x au carré tangente carré t sur cosinus carré t dt. Donc voilà l'égalité. Sixièmement, sixième question. Soit G la fonction définie sur f par g de x est égale à f de x au carré. Donc g de x égale f de x carré. Donc la question, donc on admet que f est dérivable sur R et f' de x égale. Là on donne f' de x égale 0 plus sur 4. 0 plus sur 4 avec signe moins exponentielle moins x sur cosinus carré t, exponentielle moins x sur cosinus carré t sur cosinus carré t dt. Montrer que g est dérivable sur R et que g' de x est égal. G' de x est égal. Moins 2 exponentielle moins x carré, moins 2 exponentielle moins x carré intégrale de 0x e moins t carré dt. Donc la fonction g, c'est g de x égale à f de x carré. Je vais utiliser la fonction composée. G' de x égale la dérivée de x carré, c'est 2x f' de x au carré, qui est égal à 2x, mais f' c'est moins 0 plus sur 4 exponentielle à la place de x, x carré moins x carré sur cosinus carré t sur cosinus carré t dt, qui est égal à moins 2x 0 plus sur 4 exponentielle moins x au carré. 1 sur cos carré, c'est 1 plus tangente carré. Donc 1 plus tangente carré. Le tout sur cosinus carré t dt, qui est égal à moins 2x 0 plus sur 4. Mais exponentielle moins x carré fois 1 moins x carré tangente carré. X carré tangente carré. J'ai fait un développement. Le tout sur cosinus carré t dt, qui est égal à moins 2x 0 plus sur 4. Là, c'est exponentielle moins x au carré. Exponentielle moins x au carré tangente carré t. J'ai appliqué la formule de la puissance sur cosinus carré t dt. Mais 1 moins x carré ne dépend pas de t, donc je peux faire sortir donc le 1 moins x carré donc est égal à 1 moins x carré avec un signe moins 2, 1 moins x carré moins 2 fois le x c'est là, donc x0 plus sur 4 exponentielle moins x au carré tangente carré t sur cosinus carré t dt. Mais cette expression n'est autre que x0 plus sur 4 1 moins x carré tangente carré sur cosinus carré, x0 plus sur 4 1 moins x carré tangente carré sur cos carré, c'est tout simplement 0x 1 moins t carré dt. Donc est égal donc moins 2 exponentielle moins x au carré, et là c'est 0 x e moins t carré dt, d'après donc cette égalité. Petit b,
Montrer que f de x au carré plus grand f de x le tout au carré égale à pi sur 4. Pour cela, donc, f de x carré plus f de x le tout au carré égale à pi sur 4. Je vais passer à la dérivée. Donc, la dérivée de cette fonction, c'est la composée, encore une fois. Donc, c'est x carré, ou encore là, c'est g de x. Donc, là, c'est tout simplement g' de x. J'ai plus 2 fois f' de x, f de x égale. G' de x, c'est moins 2, plutôt moins 2 exponentielle moins x au carré, 0x e moins t carré dt, plus 2 f' de x, c'est exponentielle moins x au carré, puisque le dérivé de la fonction par intégrale, là c'est fois f de x. Donc, qui est égal à moins 2 exponentielle moins x carré, ça ce n'est autre que f de x, plus 2 moins x carré, f de x, qui est égal à 0. Donc, cette fonction, donc, x a pour image g de x au carré, plus f de x le tout au carré est contenu sur tout t. Donc, pour x égale à 0, f de 0 plus f de 0 au carré égale f de 0, c'est l'intégrale. F de 0, c'est l'intégrale de 0 à pi sur 4 exponentielle 0. Donc 1 dt, plus f de 0, c'est l'intégrale de 0 à 0, donc est égal à 0 au carré, qui est égal à de 0, qui est égal à la primitive de 1, c'est t entre 0 et pi sur 4, qui est égal à pi sur 4. Donc la constante est pi sur 4, donc g de x carré plus f de x, le tout au carré, égale à pi sur 4, puisque la constante est égale à pi sur 4. Et là, c'est f de x au carré. Dresser le tableau de variation de grand F et donner l'allure de sa courbe. Donc, tout à l'heure, on a trouvé que la fonction f est la moelle infinie plus l'infini, x, f' de x, f est toujours positif, donc croissante. La limite c'est, puisque d'après cette égalité, on a f de x carré plus f de x le tout au carré égale à pi sur 4, donc f de x au carré égale à pi sur 4 moins f de x carré. Au voisinage plus infini, f de x est positif, donc f de x égale à racine de pi sur 4 moins f de x carré. Limite de f de x quand x tend vers plus l'infini égale limite la racine de pi sur 4 moins f de x carré quand x tend vers plus l'infini. Tout à l'heure, on a trouvé limite de f de x quand plus infini est égal à 0. Là, c'est encore plus infini, donc c'est 0. Racine de pi sur 4. Racine de pi sur 4 est égale à racine de pi sur 2. Bien sûr, on utilisera ici une fonction composée pour déterminer f de x au carré. Là, c'est racine de pi, donc sur 2. La limite en moins l'infini, je vais utiliser le fait que la fonction est impaire. Donc, pour déterminer limite de f de x quand x tend vers moins l'infini égale limite 2, on sait que f est impair, donc je peux donc le mettre moins f de moins x quand x tend vers moins l'infini. Et là, je vais utiliser la fonction composée. Donc, limite de f de moins x, f de x quand x tend vers plus l'infini est égal plutôt moins x
quand x tend vers moins l'infini, là c'est x moins x, donc là c'est moins l'infini plus l'infini. Et on a trouvé que limite de f en plus l'infini, c'est tout simplement devient, en utilisant le composé, limite en plus l'infini de x, f de x, quand x tend vers plus l'infini. Mais f de x, quand x tend vers plus l'infini, est égal à racine de pi sur 2. Donc, limite de f de x, quand x tend vers moins l'infini, est égal à moins f de moins x, qui est égal à moins racine de pi sur 2. Égal à moins racine de pi sur 2. Là, c'est donc moins racine de pi sur 2. L'allure, donc, c'est ça, puisque donc, j'ai trouvé donc les deux limites qui sont des asymptotes horizontales. Racine de pi, donc, sur 2. Racine de 3, 14. C'est 1,7 sur 2. Après, donc, 0,8. Donc, là, c'est une asymptote, donc, horizontale au voisinage plus l'infini. Et là, après 0,8, au voisinage de moins l'infini. La pente à l'origine, donc, f de 0, f' de 0 est égal à 1, donc elle va prendre la direction de la droite y égale à x. Donc voici donc l'allure de la courbe de grand F.